I sarà da far prescha, perche nona spettarà cun üna buna tuorta d'anniversari. Güsta là però, ingio cha d'inviern as chatta'l cun seis amis per filar culs skis giò da la spuonda, sto Armon as fermar. In seis sömmis vezza'l a crodar millieras da bilocs da naiv giò da tschêl, sco tantas stailas ch'el less ramassar.